Ministériu Públiku husu tribunál aplika pena prizaun tinan 5 ba arguidu MSC ne'ebé xoke mate vítima Maria Giselma iha Delta. Tribunál Primeira Instánsia Dili, Tersa ne'e, kontinua halo julgamentu ba kazu asidente tráfegu ne'ebé rezulta vítima Giselma Maria Fátima lakon vida iha loron 13 fulan Marsu tinan 2025, iha Delta, loja Funan Buras nia oin. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun tinan 5 ba arguidu MSC ne'ebé iha momentu ne'ebá kondús motorizada ho velosidade maka'as, rezulta vítima Maria Giselma lakon vida. Alegasaun ne'e bazeia ba deklarasaun sasin sira-nian iha sala julgamentu, no mós faktu sira husi gravasaun vídeo CCTV ne'ebé mak tribunál rekolla husi loja Funan Buras. Enkuantu asistente husi vítima, Eustáquio Guterres, husu tribunál atu aplika prizaun tinan 6 ba arguidu MSC. No defeza husi arguidu MSC entrega ba tribunál atu foti desizaun hotu. Hafoin rona tiha parte hotu, tribunál marka fali ba loron 11 fulan Novembru tinan ne'e hodi rona desizaun ikus husi tribunál. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.